haino hai tiprajuk sikli umur kasugia no khorok ba phanke rompreka hopung ayasa haino hai dai masa buru romprejak peka umur suksugia pajuna jela bai koila hinke bono yanjuna jela ringo trangbai robar bagono trangkha bin bobiote charjuna tongo bor pajuna kai hopung ayasa buruno rompreka o buruno lai purano stongkha tai o buru hor aiman pore nogo thangai bini ma baba no samane yagolo khai bini ma baba thana complain khaimani yagolo o pajana chulano romkha belena rasmas le koptumasi tini dipra sado phawa ai samu hamya tangmani o chulabani umor besis bangya ko athra umi suko bor ostomasi borong nosto khana obosuboni mukha phayo boni mukha to sokan soka bor ma baba ni mukha sopakha asuk tang sitra bai ongla kai janam song kai borinai kai jabi lak nosto khana kam dor ba ba ke asuk tang khani sitra no song ka sala borok kisa sinta khana tangmani abai kheka bai ong tabun boina jekono borong nosto khana thagai ob manjangnai ulina o hasaka khale tongmani jakas purikha ini hamya khlai kai khana manjakna obon sina nango te ka ham tongmani sumba bijokono paisa buruni light nosto khaka non ni dai butini nosto kana ma bagani manbo thangka non mukhangbo pura ses non mukhangbo sara borong no ba kya sara bishuni borok o hamya tongno khlai tam silapman aboni bagoi hamya tongno ta songi kai janga mo songki buruni kai jagi ma bagana sawai uni light no nosto ka khlai di mela la chima sa ko kuma abong kha mondre parawa ogotona umani tabuna rakhana nedi ini nai mothang tam kok saka haino hai tiprajuk sikli umur kasugia no khorok ba phanke rompreka hopung ayasa patimung ungkha khorok ba nimsingo khoroksa chelano bono noko thangui no bono khogui tlangai kaisa rabar bagano tlangai hopung ayasa rompre lakha hopung ayasa rompre jagai abrui nogo kipli phakya yagulo boboni ma babano samani yagulo thanao efer khlaijaka logologino naimuthang bodolok ongkhrai a khorok ba romprenai rokno romui tlangkha tei biloniani koto tisajaka romprenai rok ungkha shoktirai riyang nibas tirpra subas riyang lokhidon tirpra জীবন tirpra borokni umor jotono 18 বছর tei 19 বছর tei khoroksanke 21 বছর এলাইনো ওয়ানামসিনসা পাঁচজনকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে কি ব্যাপারে পাঁচজনকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে কি বলবেন গতকালকে 14/12/2024 সন্ধ্যা 7:30 নাগাদ আমাদের এলাকার একটা মেয়েকে এখান থেকে উঠিয়ে নিয়ে নাবালিক মেয়ে ছিল উঠিয়ে নিয়ে ওর সঙ্গে একটা খারাপ কাজ করা হয়েছে তো সে ব্যাপারে এটা রেজিস্টার করা হয় নাম শক্তিরায় রিয়াং নিবাস ত্রিপুরা সুভাষ রিয়াং লক্ষ্মীধন ত্রিপুরা ও জীবন ত্রিপুরা এবং ঘটনাটা মন্দারাই ভিলেজে